Zomi Bible mitmuh in hong tangtungsak i biak Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Hih Bible hong piankhiat theih nadingin Pasian hong piak pilna, siamna, tha le ngalte sit lo a veina takpi tawh hong kipiakhia hi Reverend Suan Khan Thang tungah lungdam i ko hi. Zomi Bible hong piankhiat theih nadingin Australia gam Melbourne khuapi a om Zomi Mission Church te in publish na ah ma ka pankhak man un ah ka angtan mahmah uh hi. I minam sungah Pasian thupha tawh Lai Siangtho i neih khitsa a om teng tawh mapangkhawm, etkak khop theih le a tonkhawm thei ding Lai Siangtho hoih mahmah khatin ka mu uh hi. I minam bupin zat theih ding le a neih huai khat ahi hi. Zomi Bible thangahna hoihna tampi ka nei uh a, tua sung pan khat hong sim nuam ung. Johan masa a lian 3 a neu 1na ah, Ngai dih vua, Pa in hong itna nak liat zen si, Pasian tate hong ci ta zen veh. A hong cih bangin i hi takpi hi. Leitung mite in amah thei lo uh ahih manin eite zong a hong thei kei uh hi. Hih Zomi Bible tungtawnin Pasian minthang semsem ta hen, vekpi Topan thupha hong pia ta hen.